Mas. Oh itu gara-gara itu mati ya, Bu? Sengsara. Segini kebanyakan nggak? Cukup sih, Cukup. Ini pencet ini aja, Bu. On. Putar aja. Ini yang Oh, yang waktunya ini. Kunci cepet. quick wash ini ya. Iya, 15 menit. Pilihnya di program sini. Tuh. Ulang ya. Iya. Ini kan buat jenis pakaian reguler, yang delicate, weekend, wool, heavy, wedding. Nih, kalau ini nyuci tabung. Nyuci tabung yang tadi itu kamu Iya. itu ya? Enggak, yang ini nyuci tabung kan kadang kotor. Betul. Oh, yang Jadi terakhir. nggak ada isinya. Nggak ada isinya. Oh. Cucian tabung. Terus kita ambilnya Request. ini 45 menit. Iya. Setiap jenis pakaian dia Iya. waktunya rubah-rubah. Ini 48 menit. Oh, itu wool. Iya. Mungkin yang agak tebal. 82 heavy duty. 15 menit. Baru di start. Coba ya. Ini airnya ntar ngatur sendiri. Udah ngatur Oh, otomatis nih, kan udah ada tuh. Yang penting selama nyuci kerannya dibuka aja. Keren nggak main kok. Iya. Ini kalau kita misalnya tiba-tiba buka, dia berhenti sendiri apa kita mesti Pause. pencet pause ya? Pause dulu. Pause Oh, dulu. pause dulu. Iya. Kan lagi jalan. Oke, yaudah sip. Yaudah minum dulu Mas. Dah. Ya, Ibu. Gambarnya sih Simple power star sih. aja udah. Kenapa? Power star aja udah. Oh, cuma itu doang ya? Iya. Ntar dia airnya ngatur sendiri. Betul. Kalau misalkan kurang ya di pause, ini misalkan ada yang kurang ininya di dalam gitu. Kenapa-napa. Mau diambil dulu Mau atau diambil apa? dulu. Ah, ini lupa nih. Ketinggalan. Soalnya putih lawan hitam takutnya ini. Ya udah kita pause aja, kita ambil. Buat kita start lagi. Gitu doang sih, Bu, simple sih. Simbol-simbol aja kan ya? Simple ini nggak ada yang ribet. Lebih ribet yang front loading yang Kalau di yang depan front loh. loading, nah iya itu kan front Terus loading tuh. matiin coolnya dulu itu temperatur air panas. Enggak, itu memang iya sih aku nggak pakai yang Kalau ke panas bisa sampai 1000 lebih. Oh iya. Oh iya, gampang itu. Itu genset ini jual. Iya, Nggak mau bukan itu mau di- diservis. Karena waktu mati lampu mau dipakai nggak bisa. Iya, mati lampu lama itu. Di sini sampai ke sini juga mati lampu. Tapi kita jangan